Jangx wuov siang mienv nyei, yie gorngv cou-cou nor jiex mi'aqv. Mbuo sipv jiex zipv nyei mienv, yie gorngv cou-cou nor jiex mi'aqv. Mv zeiz yie gorngv deix, mbuo sipv wuonh, sipv wuonh fai jaiv heiv, feqv lungh ndau, orn zouv m'deix naaic, nor mbuo oix zuqc cingv sai-diex. Nor mbuo faix mingh mbenc mienv hnangv sipv wuonh nor mbuo zuqc maaih yietc louh hung, norm wuom-yienv, biaa norm zaanv, maaih norm jai, maaih norm sipv-jien, maaih gimx, maaih jaaux. Nzunc hnoi mbuo faix mingh nqaapv jaaux daaih hnangv za'jang mbuo jiez gorn siang mienv wuov nor, mv baac mbuo nqaapv jaaux daaih nor mbuo, yie jiez gorn gorngv dien. Suv suov, yietc mengh deic zaangv, haengh gorngv buo bouc, ndapv zaangc singx zinh, daav jaaux buo sing. Jaaux dauh cingv singx, gengh dongh zienh mengh, faanh dongh zienh singx, ziouc sing daaih hungh gunv njiec, mouz ninh, mouz nyutc, mouz nyatv, mouz zeih, yiem zoix yietc ndongh jaax-ziouv, mouz nyienh jaa muonh daauh zaangc, dongh ting feix gorqv gu doix jih weic, siou qiev yietv louh, siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hungh, yietc zaanv suiv yienv, mbaih qiqv biaa bui lingh kuaa diuv zaanv, nguaaz baengc gu huaa meix diuv, baeqc zeiv nyaanh zinh, yietv norm hungh gunv faam saeng, sic jien hmeiv yienv, faix bouc hungh zinh. Wuic daauh nzuonx minc, yaac yien horqc diuh gorn-youh laih louc, yien weic yietc ndongc jaax-ziouv mouz nyienh. Youh nziex faam wuonh piu yiuh dorngc nzaanx, cietv mbaeqv dorngc hiou, gaeng siem nyutc jouv, mouz wuonh houc sin, mouz mbaeqv houc maengc. Jiepv nyetv kuv zeih ziqc nyetv, jaax-ziouv suotv mbuox, fiuv mengh deic zaangv, nzuonx daaih fangx dangc, mouz nyienh siou wuonh zuoqc mbaeqv, yaac gamv tuix zingh ngaaic eix, ziepv nyinh laengz youh. Daaih taux jaax-ziouv jaa muonh daauh zaangc, ziex muonc jaax-ziouv gorn-youh laih louc, jiex lorqc zoih fiem, ndapv zaangc singx zinh, daav jaaux buo sing. Jouh kuinx i weic haengh sic weih ziouv jaa-fin yiem yangc sai-diex. Nzuonx daaih yietc gouh i cingv jiex nyaac buo cingv zuangx singx taux nzoih, ziepv bui njiec cie guai gorngx, diuv zong zaangh kuinx, juov ndiev geuh norqc zinh zeiv yietc mienh ih liuh. Sai-diex weic houc sai naamc, siou nqaeqv jaax jiuh coux louc, cai-baeng zaangc jiuh, dimv baeng zaangc louc, yaac mv tong horqc ziou, mv tong horqc nquinc, tong taux mouz nyienh lorngc wuonh deic-coux laaih mbaeqv deic-bung. Dimv zingx zien wuonh zien mbaeqv, zien wuonh zien nzaangc, soqv gorngx sai naamh jiuh dauh, haengh sic jaa-fin, sai-diex weic houc sai naamh. Saaux hormc jiem-do liangx mienc, yietv fongx yietv gorngx ngaanh nzienh, tong taux mouz nquinc zih nyienh lorngc wuonh deic-coux laaih mbaeqv deic-bung. Zuoqc nzuonx zien wuonh zien mbaeqv, zien wuonh zien nzaangc, nzuonx daaih koiv jaa tutv fov, koiv hlaang tutv limc. Dimv wuonh gapv mbaeqv, horh wuonh horh mbaeqv, fungx faaux orn wuonv nquinc zong zih nyienh, buonv-sin daauh zaangc. Maanc daaih wuic baeng wuic zungx, wuic jiuh wuic louc, maanc daaih cingv cuotv wuic baeng zinh zeiv, ziex louc haengh sic jaa-fin, ziex louc yiem yangc sai-diex. Maanc daaih baav jiex douc huaax zinh zeiv, siou laengh zinh zeiv, puangv laengh nyaanh zinh, cingv fuoqv gorqv zienh gorqv weic, cuotv seix miuc zinh, liuz liuz yietv douc buangh zingh. Jiepv nyetv jaax-ziouv maaih sic jouh kuinx haengh sic jaa-fin, sai-diex nzuonx daaih longc qaqv longx leic, weic houc sai naamh tengx ninh mouz nyienh. Baengh baengh siou wuonh oix nzuonx zuoqc mbaeqv oix guei. Jaax-ziouv zien wuonh henv mbaeqv nzuonx daaih houc jienv buonv-sin daauh zaangc, bun ninh daauh zong haengh wangc, juoqv zong haengh wangc, bieqc ziou cuotv nquinc haengh wangc, mingh ziepc bung baeqv louc, wuonh houc sin mbaeqv houc maengc, suotv duqv yiem gen, maaih lingc zienh singx, maaih do maaih faatv lingh zienh, orn zienh puotv zoix, kuaix zienh cingv singx, njiec maa taux daatc, mbaih zienh zoix lorngc jih weic suo. Daaih yietv hnyangx-in tong mbuox, ziepv laengh daaih yietv hnyangx-in zaaux taux suo. I weic haengh sic weih ziouv jaa-fin, zaaux taux yangh ziou daaih dinc, zaaux taux hnyangx-louh juov ndiev, hnyangx-orn dinc zinh. Sai naamh yiem yangh sai-diex, feix jaaix gong-zoh, zaaux taux cing yunh daauh baeqc yunh mueiz, 10 jaaix gong-zoh dinc zaangc, haac daanc zaaux taux meih yienh dinc zaangc, sai-diex zaaux taux sai naamh, dongh cor heuc faatv bietv faatv, zaaux taux luh guon douc faatv nyaah muonh dinc zaangc. Jaa-jiuh dongh zaangv, zaaux taux dongh jaa tietc horngc, tietc ciangv tietc pou leih dauh, Maauh sen sai ie, ndaix sen sai diex, zaaux taux tin sei jung ngorc meih nquinc, hieh sen hieh suiv juov lorngh dinh zaangc, zeih maengc zengx sai, zaaux taux bienx tin jiem lauh, fouv dinc jiem hiuv orn zinh. Maaih cie zaaux daaih zorng cie, daaih yietv hnyangx-in, zaaux zienh meic taux ziepv laengc daaih yietv hnyangx-in baaih cingv suo. Cingv faaux i weic haengh sic weic ziouv jaa-fin. Cingv faaux sai naamh yiem yangh sai-diex, nienh dong caqv muonc dorh daaih biei bung biaa weic gong-zoh zuangx jiem. Nienh zeic gong-zoh, nyutc zeic gong-zoh, nyatv zeic gong-zoh, orm hiaang zaaux zeic gong-zoh, fei yunc zaaux maaz gong-zoh, buangh feiv njoux saeng dingc yiem dingc yangh, jiepv qioux soqv wuic gong-zoh, gong-zoh cingv faaux. Haah daanh tien muonh baeqc houv, leih ziex hmz guon, yangh saan faqv nziz jaux longc, meih saan baac nziz jaux longc. Siangx yuonh norng ziangx, zong yuonh gorqv ziangx, hlaax yuonh ziou ziangx, yuonh ndaauh yuonh nic, bienx hienx m'lueiz, siangx sic 17 lorngh guon, hlaax sic 18 siou niangh, wangc i sic ziev, baav i buonc guon, ceqv fong taaix waaic namh zaau li saapc luqc guon, zaaux maaz tong tien li saapc yietv guon, buv beng li saapc nyic guon, saam weic njiec ndaauc guon, zorv ndienc sienh fong ndongc mengc baav guon, youz ndienc saah do mengh nyunc sic guon, ndaanh siangx m'siangx, ndaanh hlaax m'siangx, sai ngaux baav siangx, qiex lienc sic ziev, mong huc loz nzie, cuon jeiz lueic beng, haac jeiz lueic ziangx, cau jeiz lueic beng, dong jeiz lueic ziangx, yietc nyienx sic jeiz, hmz baeqv maanz lueic njang baeng orqv zungx. Cingv faaux sai naamh yiem yangh sai-diex, sien mbo zorng ndanc, hoz mbo zorc buonv. Nzunc hnoi mbuo cingv mbuo sai-diex mengh aqv. Cingv sai-diex mengh dorng liuz, nzunc hnoi mbuo cingx daaih bieqc wuov maauh sen sai-diex. Gorngv taux naaiv mbuo guaax liuz dangh mv baac coc mv gaengh haih sipv wuonh, mbuo oix zuqc bietv faatv. Mbuo bietv faatv liuz mbuo duqv wuov maauh sen sai-diex, mbuo cingx daaih haih tengx baeqc mienh sipv wuonh. Nzunc hnoi cingv sai-diex mengh dorng liuz bieqc mbuo maauh sen sai-diex dorng liuz nzunc hnoi, maauh cie, maauh sen sai ie, ndaix sen sai diex, cin su fu yunc, lauv su fu yunc, dongh gongc waanc lauv san sou, paan laangh tov deix paan daaux nyei lorngh, kiqv guaix ziangx, daav guaix ziangx, gorn guaix ziangx, lueic meic, dongh gorqv ziouh san daic ziangx, taaix san taaix baauv wangc muv niangh niangh, qiex ndienc dongh zong, koi sorv yietv lorngh tiex ndienc ziangh guon, koi sorv nyei lorngh baah ndienc ziangh guon, koi sorv saam lorngh ndongc ndienc ziangh guon, cien cien sai ie, maanc maanc sai diex, yietc nzoih hnyangx-in baaix cingv wuic daauh nzuonx minc suo. Daaih yietv hnyangx-in, zaaux zienh yiemc taux, cingv singx yiemc nzoih, ziepv laengh daaih yietv hnyangx-in wuov taux suo. I weic haengh sic jaa-fin, wuov taux yangh ziou daaih dinc, wuov taux hnyangx-louh jiuv ndiev hnyangx-orn dinc zinh. Feix jaaix gong-zoh wuov taux cing yunh daauh baeqc yunh mueiz, 10 jaaix gong-zoh dinc zaangc. Haah daanh wuov taux meih yienh dinc zaangc, sai-diex wuov taux sai naamh, dongh cor hiaauc faatv bietv faatv, loz-guon douc faatv nyaah muonh dinc zaangc. Jaax-jiuh dongh zaangv wuov taux dongh jaaix tieqc horngc tieqc ciangv tieqc poux leiz daauh. Maauh sen sai ie, ndaix sen sai diex, wuov taux tin sei jong ngorc meih nquinc, hieh sen hieh suiv juov lorngh dinc zaangc. Zeih maengc zengx sai, wuov taux bienx tin jiem laauh fouv dinc jiem hiuv orn zinh. Maaih cie wuov daic zorng cie, zorng maa, tuic cie daav maa, nzuonx jiem guei gorngx. Gorngv njiec yietc ndongh jaax-ziouv, faatv nzuangv jaa muonh daauh zaangc, dongh ting feix gorqv guv doic jih weic, siou qieqv yietv louh, siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hungh, yietc zaanv suiv yienv, mbaih qieqv biaa bui lingh kuaa diuv zaanv, nguaaz baengc guv huaa meih diuv, baeqc zeiv nyaanh zinh. Jouh kuinx haengh sic jaa-fin, yiem yangh sai-diex, nzuonx daaih weic houc sai naamh, tengx ninh faatv nzuangv. Jiepv nyienv ih daaih, siou wuonh oix nzuonx zuoqc mbaeqv oix guei, fiou jouh yietc mienh ih liuh, nzuonx daaih tong ninh, maaih nquinc zih nyienh buonv sin daauh zaangc. Daauh zong wuic qaqv sin zong wuic leic, wuic nzuonx cin janx zih qaqv jouv nyouh zih leic. Daauh zong maaih zoi ndutv nqoi, juoqv zong maaih naanc torngx nzaanx, suotv duqv torqv laaix yiem gen, maaih lingc zienh singx, maaih doz maaih faatv lingh zienh. Orn zienh puoqv zoix, kuaix zienh cingv singx, njiec maaz taux daanc, mbaih zienh zoi lorngh jih weic suo. Daaih yietv hnyangx-in cingv zienh meic taux, cingv singx meic nzoih, ziepv laengh daaih nyic hnyangx-in zaaux taux suo. Nzunc hnoi mbuo daaih ei jienv jangx jiez gorn daauh nzunc wuov zaux cingv, ei jienv cingv, wuov ei jienv wuov wuov liuz, mbuo yaac gouv i cingv daaih nor mbuo mbu'ndongx nor mbuo gorngv dien ih ziev mbuo sipv mv zorc wuonh naaiv, zoux haaix nyungc oix zuqc sipv mv zorc wuonh. Liuz mbuo aengx jiex da'faam zaux, da'faam cingv, da'faam wuov daaih zorng cie baaix mbuo njiec cie daaih. Nzunc hnoi mbuo kuinx liuz diuv nor mbuo gorngv muonc aqv. Mbuo gorngv muonc mbuo sipv mv norm wuonh naaiv zoux haaix nyungc zuqc sipv. Naaiv ninh yietc hnyangx sipv zorc fai ninh mv nangc longx, mbuo zuqc sipv wuonh fai mbouv cuotv wuonh dorngc fai zoux haaix nyungc mbuo zuqc sipv mv zorc. Nor mbuo gorngv liuz ih ziev liuz nor nzunc hnoi mbuo kuinx diuv daaih bun zeiv aqv. Zorqv zeiv nanv jienv mbuo bun njiec cie zeiv. 10 gorngv fei jaaix gong-zoh njiec cie njiec maaz nyanc zinh. 10 gorngv haah daanh baengh zungx njiec cie njiec maaz nyanc zinh. 10 gorngv ong-sai diex sai njiec cie njiec maaz nyanc zinh. 10 gorngv koiv-njaaux mbuqv zungx mengh sai njiec cie njiec maaz nyanc zinh. 10 gorngv zengx mengh zengx faatv sai-diex njiec cie njiec maaz nyanc zinh. 10 gorngv ziex yiemc bietv faatv sai-diex njiec cie njiec maaz nyanc zinh. Liuz mbuo bun liuz njiec cie nyei zeiv nor nzunc hnoi mbuo bun lengc jeiv bun wuov jaax fin-ziouv ndaangc. 200 300 gorngv mbuo zorqv daaih nanv jienv bun wuov jaax fin-ziouv. Jouh kuinx i weic haengh sic jaa-fin, nzuonx daaih weic laangh zoux ziouv nzienh, weic singx zoux leic nzienh, fangx dangc mouz nyienh, siou wuonh zuoqc mbaeqv nzienh, yietc horpc sai-diex yietc zeih, cai baeng faaux jiu dimv baeng faaux louc nzienh, zaah wuonh dimv mbaeqv nzienh, zuoqc wuonh zuoqc mbaeqv nzienh, longc qaqv longx leic nzienh, yietc horpc sai-diex maaih zinh dongh saaiv, maaih maa dongh geh, maaih sic dongh ndaam, maaih ziouv dongh taam nzienh. Nduov bun liuz jaax fin-ziouv nor mbuo mborqv jaaux mangc gaax. Duqv aqv nor mbuo cingx daaih dorh zuqc mborqv mv duqv jaaux nor mbuo youc zuqc naaic gaax bieqc ziouv nziex maaih haaix dauh jaa-fin nza'heix nqaeqv zuqc mv dauh mienh nyei wuonh nor, nor mbuo bun wuov jaax fin-ziouv 100 gorngv fai dorh mingh bun dauh jaa-fin heuc ninh mv duqv daaih nqaeqv dauh baengc mienh nyei wuonh. Bun liuz mbuo mborqv duqv jaaux nor nzunc hnoi mbuo se bun sai-diex. Sai-diex nor mbuo sai-diex camv nyei, 500 600 gorngv zeiv mbuo saauv daaih nanv jienv bun sai-diex mbuo gorngv, yiem yangh sai-diex feix jaaix gong-zoh longc qaqv longx leic nzienh, ong-sai diex sai longc qaqv longx leic nzienh, camv faatv bietv faatv sai-diex longc qaqv longx leic nzienh, ziex yiemc sai-diex longc qaqv longx leic nzienh, wuov horpc i weic haengh sic weic ziouv jaa-fin nzienh, weic houc sai naamh siou nqaeqv jaax jiu coux louc nzienh, cai baeng zaangc jiu dimv baeng zaangc louc nzienh, weic houc sai naamh siou wuonh zei yaac nzuonx zuoqc mbaeqv yaac guei nzienh. Yiem yangh sai-diex yietc horpc haengh sic jaa-fin, jiepv nyetv tengx ninh mouz nyienh, siou wuonh yaac nzuonx zuoqc mbaeqv yaac guei nzienh, guonv daaih koiv jaa tutv forv nzienh, koiv hlaang tutv limc nzienh, weic houc sai naamh hor wuonh gapv mbaeqv nzienh, weic houc sai naamh dimv wuonh dimv mbaeqv nzienh, weic houc sai naamh fungx wuonh houc sin fungx mbaeqv houc maengc nzienh. Yiem yangh sai-diex dorh mingh jaiv o mietc uix nzienh, haaix ndau bun zinh mv taux biux zeiv maiv nzoih zeic ganh bun cing biux mengh nzienh. Yiem yangh sai-diex nqoi siouv ziepv laengz, cun siouv ziepv norqc. Naaiv yie se gorngv cou nyei, mv gorngv duqv muonc, mv baac mbuo dinh hnoi hoqc daaih mbuo ganh haih tipv gorngv jienv mingh. Nzunc hnoi sai-diex hoic saaux ziepv lengc, cun saaux ziepv norqc, 400, 500, 600 gorngv yiem mbuo ganh hnamv. Sai-diex mienh nzunc hnoi mborqv duqv jaaux nor, mborqv duqv norm yangh jaaux, mborqv mv gaengh duqv yangh jaaux caux ga'aengx bun deix haaix ndau. Nzunc baav mbuo coux mouc zuqc sai-diex fai haaix ndau nor mbuo ganh bun deix. Mborqv duqv yangh jaaux liuz nor mv zuqc bun aqv. Nzunc hnoi mbuo zinh zeiv coux coux nzoih zunh, zaangh kuinx, yongx leiz diuv zinh, yongx leiz diuv mueiz nor, nzunc hnoi mbuo ziouc zorqv, nzunc hnoi mbuo huin jienv ndiev gaengh ndaangc bung mbuo ziouc gorngv, suoc hingx orqc, zorqv saau saa hnoi tien nqaeqv, youz saau saa hnoi dix nqaeqv, saa nqoi nyienh nqaeqv, guei nqaeqv, luqc luqc sam saapv luqc, tongh tien daaix nqaeqv, fongc zaau saa guoqv zaau, fongc hienx saa guoqv hienx, fongc ndaic saa guoqv ndaic, fongc hnoi saa guoqv hnoi, saa hix saa weih saa daqv yietc liouh daaix luqc yangh yaang laangh laangc lengh lengh zuonx ngorc uv fongx taaix siangx lauv jun jih jih lengc cekv. Pong longh mingh nzangc gaaix, njouh mingh nzangc gaaix loc, hingx orqc daaix domh congx siou domh congx, Tongx nqoi cin nzang hueic zunh, maanc nzaangc hueic zunh. Tongx nqoi cin nzang lorh nqaeqv, maanc nzaangc lorh nqaeqv. Tongx hleix tongx weic tongx daav yietc liouh. Daaih luv njang njang laangh laangh lengc cekv. Hengx orx daaix zienh doz, siou zienh doz. Fongc zaau zien guoqv zaau, fongc hienx zien guoqv hienx, fongc ndaic zien guoqv ndaic. Zien guoqv hnoi zien hleix zien weic zien daav yietc liouh. Daaih luv njang njang laangh laangh lengc lengc zuonx ngorc wuov fongc taaix siangx lauv junh jiex jiex lengc cekv. Hengx orx daaix lorh mborqv siv sienx, siou lorh mborqv siv sienx. Sienx nqoi cien nzang dongh zong maanc nzaangc yienh muc. Sienx nqoi cien nzaangc huaax orm maanc nzaangc huaax orm. Sienx hleix sienx weic sienx daav yietc liouh. Daaih luv njang njang laangh laangh lengc cekv. Naaiv mbuo zoux sienx i nzunc, sai-diex sienx buo nzunc a'jang wuov. Hengx orx zorqv saau saau hnoi tien nqaeqv naaic nor zoux mbuo nyei i norm buoz-zaangv guinh jienv mingh. Mbuo zoux daaih gorngv maaih haaix nyungc ga'naaiv mbiorngz zuqc wuov jauv, sai-diex mingh mv tong, mbuo daaih mingh hiuv deix gu'nyuoz fai haaix nyungc mbiorngz zuqc. Jiex mingh mbuo zoux cien nzang dongh zong wuov nor, mbuo zoux buoz-juonh i norm buoz-juonh mborqv jienv nzueic jienv mingh. Mbuo mborqv hueic zun fai haaix nyungc ga'naaiv torngv zuqc jauv. Jiex mingh da'faam daaix zienh doz siou zienh doz naaic zoux mbuo nyei i norm mbu'ndoqv i bung hnangv njiuv nor japv jienv mingh. Da'feix nyungc mbuo zoux i norm buoz buonc jienv mingh, buoz zoux nziaaux buonc, doix zuqc wuov mouc opv daaih torngv jienv jauv, sai-diex mangc mv buatc nor mbuo zoux nziaaux buonc naaic jauv njang hnangv nor. Mbuo kuinx zoux i nzunc heuc sai-diex, zoux buo nzunc liuz, nor nzunc hnoi mbuo buov deix zeiv bun ndau wuov sai-diex. Mv nzunc hnoi mbuo buov 100 gorngv bun sai-diex, 100 gorngv bun jaa-fin-ziouv. Liuz nzunc hnoi mbuo jaax jouh aqv, zorqv mbuo i norm buoz-zaangv daaih. Hengx orx zorqv saau caqv ndorn gai hiv siang gai fei tien baah horc tien njouh. Youz saau caqv ndorn gai hiv zong gai longh fungc jiem njouh. Gai hiv hlaax gai ndaangh njouh mieqc njouh. O aa li nyic simv saa seiv ndaic njouh. Gai hiv dongh baan njouh ndaauh tietc baan njouh nix, njouh ndaauh hlaax dongh deng jouh nix hlaax tietc deng. Nyetv liz cien beng yaac daqv guox, yiez liz maanz beng yaac daqv hnangv fuqv aapv buqv doz baac daqv laauh ndengc lengc cekv. Nor naaic mbuo jaax jouh, jiex gorngv dorngc wuov mbuo siou nqaeqv jaax jouh liuz buov zeiv mv gaengh. Siou nqaeqv jaax jouh jaax liuz jouh mbuo se buov zeiv bun 100 gorngv sai-diex, 100 gorngv bun naaic jaa-fin-ziouv. Liuz nzunc hnoi mbuo ciex daaih mingh ceqv wuov hmeiv, ceqv hmeiv naaic, ceqv hmeiv daaih mbuo zorqv an jienv wuov za'gorngx, an jienv wuov za'gorngx wuov ceqv. Naaic mbuo ceqv hmeiv mbuo gorngv, Peiv ceng-maix ceqv bienx ceng-bengh, baac-maix ceqv bienx baac-bengh, hongh-maix ceqv bienx hongh-bengh, ceqv bienx cien-cien bengh ndaauh maanc maanc bengh ziangx. Zih naamh ceqv yietv bienx, sic mbux ceqv nyeic bienx, mbuo aengx ceqv da'nyeic nzunc. Nor ei jienv deix waac gorngv. Liuz mbuo ceqv i nzunc, sai-diex ceqv buo nzunc liuz, nzunc hnoi mbuo cingx daaih nanv jienv deix hmeiv cuotv ndau gaengh ka'ndau mingh. Yietc nzunc guaengx i norm hmeiv caux ndaauh mongc jienv tien mbengh gorngv, ndaix ndaauh mongc jienv div mbengh hnaangx, mbaaux mbengh mbaaux ziangx daav zoih, dongh fangx dongh luqc hiv, namh fangx namh luqc hiv, sai fangx sai luqc hiv, baac fangx baac luqc hiv, zongh yangh zongh luqc hiv, ziemx wuonh hiv zueih wuonh. Naaiv mbuo gorngv mingh guaengx dong bung nor, guaengx i norm hmeiv, namh faang nor mbuo guaengx i norm hmeiv, sai faang guaengx i norm hmeiv, baqv faang guaengx i norm hmeiv, zong yaangh guaengx i norm. Nzunc hnoi mbuo aengx gorngv, mbaaux bengx mbaaux ziangx daav zoih, njoux ndaauh njoux nuqv hiv ziemx wuonh. Mbaaux bengx mbaaux ziangx daav zoih, gorngv-binc sueiv buv hiv ziemx wuonh. Mbaaux bengx mbaaux ziangx daav zoih, zaangv morngh deic coux bietv morngh deic bung hiv ziemx wuonh. Mbuo zuqc gorngv aqv, dauh mienh naaic ninh mingh haaix norm deic-bung nzuonx daaih mv wangc yie haaix nor ndortv zuqc wuonh haaix ndau nor, mbuo mbeu hmeiv gorngv taux norm dorngx, gorngv taux ninh mingh haaix ndau nzuonx daaih cingx daaih mv longx, mbuo zuqc naaic ba'ziouv liuz mbuo cingx daaih mbeu deix baeng mingh. Nor mbuo mbeu i nzunc, nor nzunc hnoi yietv, nzunc meih faatv hmeiv camv nyei nanv jienv, Peiv zuqc sic cai bengh siangx youh, bun sic dien bengh siangx lux nor, nzunc hnoi mbuo zuqc gorngv jaa-fin-ziouv naaic hnangv ninh guaax dang mv douc sai nor gorngv 36 baeng. Hnangv guaax ninh douc sai nyei jaa-fin-ziouv mbuo gorngv 120 baeng. Liuz nzunc hnoi cai mbuo sai-diex, Sic naamh gong-nzou siangx ndanc cai ndongx samv saapv luqc faanx, hlaax ndanc cai ndongx nyic saapv sic faanx, meih ong sai diex sai cai mbu'ziex, koiv-njaaux mbuoqc zongc mengh sai cai mbu'ziex, zengx mengh zengx faatv sai-diex cai mbu'ziex. Meih gorngv meih bietv faatv camv faatv bietv faatv mengh yangh guoqv douc sai-diex nyei nyienh cai ndongc yietc baqv nyic sorc faam. Taaix guaax samv toi sai-diex nyei nyienh cai ndongc samv sorc luoqc faam. Dongh fang cai yietv luc, namh fang cai yietv luc, si fang cai yietv luc, baav fang cai yietv luc, zong yaangh cai yietv luc. Jiepv jiepv cai beng siangx, jiepv jiepv diemv beng siangx luc. Baac tong horc zaah, miz tong horc hienx. Tong taux mouz nyienh lorngc wuonh deic coux laaih mbaeqv deic-bung. Dimv zingx zien wuonh zien mbaeqv, hen wuonh hen mbaeqv, wangc wuonh wangc mbaeqv. Jiez jiez dimv daaih soqv gorngv si namh njouh ndaauh, soqv gorngv si namh njouh nyic. Cai beng da'yietv, soqv hnaangx da'yietv. Zoix loih cai beng da'nyeic, soqv hnaangx da'nyeic, ziqc bienx lengc cekv. Mbuo aengx guaengx diuh nzunc aqv, mbuo jiez gorn hnangv. Jangx nor, gorngv cauc ndaauh mongc jienv tien mbengh gorngv, ndaix ndaauh mongc jienv div mbengh hnaangx. Daaih ei jienv naaic gorngv, daaih hnangv daauh nzunc nor, gorngv i nzunc liuz. Duqv liuz nzunc hnoi mbuo sai-diex cai buo nzunc liuz, mbuo ziouc daaih hitv jienv kuonx aqv. Duqv jangx mbuo an jienv hmeiv m'kuaaiv zeiv naaic, m'kuaaiv zeiv gorngv, maaih dangh liouh jienv meih nienv mbuo wuov zuqc longc m'kuaaiv zeiv. Meih zuov jienv dangh meih mborqv duqv jaaux, mborqv duqv yangh jaaux liuz nor, nzunc hnoi mbuo ziouc kuinx diuv heuc sai-diex fin-ziouv longc qaqv. Zaangh kuinx weih zuqc ga'sien yiem yangh siv mbuo, yongx leiz zaaux nzienh, yongx leiz zaaux leiz, yongx leiz zaaux nzienh, yongx leiz zaaux zaang. Nzunc hnoi mbuo huin jienv ndiev gaengh ndaangc bung, mbuo zuqc wuonh nor zorqv jimh kou bung nanv cou ndiev, nanv jienv zeiv gorngx, huangx jienv mingh, huangx jienv jimx mingh, zuoqc jienv mingh. Weic huv sic naamh yaauz gorngv muz gorngv hnaaux nimc luqc guon mbaangh ndaic ziqc gormx, yaauz jutv muz jutv hnaaux nimc luqc guon mbaangh ndaic ziqc jutv. Sic naamh zapc zoih njouh ndaauh, sic mbuo zapc zoih njouh nyic, tong tong doqc doz, doqc doz tong tong. Tong doz mouz nyienh, yaauz waanc zih nyienh lorngc wuonc deic coux laaih mbaeqv deic-bung. Hingx orx zuqc sic zuoqc guei, buonv sic zuoqc guei. Yietv faanx daav lorqc, nyic faanx zuoqc guei, saam faanx daav lorqc, sic faanx zuoqc guei, mv faanx daav lorqc, luqc faanx zuoqc guei, 11 12 faanx daav lorqc, hingx orx zuqc sic zuoqc guei, buonv sic zuoqc guei. Yietv hnauh daav lorqc, nyic hnauh zuoqc guei, saam hnauh daav lorqc, sic hnauh zuoqc guei, hmz hnauh daav lorqc, luqc hnauh, 10 hnauh, 11 12 hnauh zuoqc guei. Daav lorqc dongh faang dongh luqc zuoqc guei, daav lorqc normh faang normh luqc zuoqc guei, daav lorqc si faang si luqc zuoqc guei, daav lorqc baqv faang baqv luqc zuoqc guei, daav lorqc zong yaangh zong luqc zuoqc guei, daav lorqc sen liemh juov ndiev zuoqc guei, daav lorqc gorngv-bin sueiv bin zuoqc guei, daav lorqc bieqc cie ndaix ndortv njiec cie ndaix zuoqc guei. Hnangv mbuo hiuv duqv ninh dauh mienh naaic mingh haaix norm mungv, mingh yiem haaix, ninh mingh jiex Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Laauv deic-bung nor, mbuo gorngv tong taux Taiv Guoqv deic-bung, Laauv Guoqv deic-bung zuoqc guei. Ninh hiuv duqv mingh haaix norm dorngx mbuo zuqc zueih deix dorngx, mingh haaix ndau wuonh ndortv haaix ndau mbuo zueih deix gorngv nzengc liuz nzunc hnoi. Zuoqc guei ndaauh, mbuo yiem gu'nguaaic m'nqorngv nyei zuqc jienv wuonh njiec. Mbuo zuqc gorngv m'nqorngv nyei. Zuoqc guei ndaauh wuonh, mbuo gorngv m'nqorngv nyei wuonh. Zuoqc guei faatv wuonh, mba'biei nyei wuonh. Zuoqc guei mienz wuonh, mbuo ndau mbuo hmien nyei wuonh. Zuoqc guei leiv wuonh, naaic m'normh nyei wuonh. Zuoqc guei yienv wuonh, m'zing nyei wuonh. Zuoqc guei kouv wuonh, naaiv nzuqc baengx nyei wuonh. Zuoqc guei nyaah wuonh, mbuo nyei nyaah nyei wuonh. Zuoqc guei mbietc wuonh, zuoqc guei gengv wuonh, naaiv mbuo jaang nyei wuonh. Zuoqc guei mbor wuonh, naaiv mbuo dauh nyei wuonh. Zuoqc guei siouv wuonh, naaic buoz nyei wuonh. Zuoqc guei yau wuonh, naaiv diqc daanx nyei wuonh. Zuoqc guei dux wuonh, naaic mbuo nyei ga'sie wuonh. Zuoqc guei hiong wuonh, mbuo nyei la'kuotv nyei wuonh. Zuoqc guei jorc wuonh, mbuo zaux nyei wuonh. Sic naamh zuoqc nzuonx, muz nyienh tengx ngorc zuoqc daqv nzuonx. Yiem yangh siv mbuo haengh sic weih zuqc ga'sien tengx ngorc zuoqc daqv nzuonx, zuoqc daqv nzuonx. Fuqv apv buv doz baqv daqv laauh lengc cekv. Nor mbuo yietv lengc cekv nor mbuo zuqc huin faaux jiex mbuo sieqv miev bung mingh ndaamv-ndau lengc cekv. Liuz nzunc hnoi mbuo aengx zuoqc da'nyeic nzunc aqv. Mbuo zuqc wuonh naaic mbuo huin jienv ndiev gaengh ndaangc bung naaic i jieqv zaux souv dingc mv duqv. Jiex mingh jiex daaih laengh laengh kaeng kaeng mv duqv hnangv nor zoux, zoux naaic wuonh zuqc wuonh mv nzuonx. Mbuo cuotv mingh aengx huin cuotv ndiev gaengh ndaangc bung mingh mbuo yietc gorngv, sic naamh zuoqc nzuonx da'yietv, haengh sic jaa-fin weih zuqc ga'sien zoih loih weic huv sic naamh zuoqc nzuonx da'nyeic ziqc binx. Yaauz gorngv muz gorngv hnaaux nimc luqc guon mbaangh ndaic ziqc gorngv. Yaauz jutv muz jutv hnaaux nimc luqc guon mbaangh ndaic ziqc jutv. Sic naamh zapc zoih njouh ndaauh, sic mbuo zapc zoih njouh nyic, tong tong doqc doz, doqc doz tong tong. Tong doz mouz nyienh faatv nzuangv, lorngh wuonh deic coux laaih mbaeqv deic-bung. Hingx orx zuqc sic zuoqc guei, buonv sic zuoqc guei. Zeiv ninh zeiv nyunc zeiv nyietv zeiv sic laih lorqc, jiepv nyietv jiem sic zuoqc guei. Caauv ninh caauv nyunc caauv nyietv caauv sic laih lorqc, jiepv nyietv jiem sic zuoqc guei. Yienh ningh yienh nyunc yienh nyatv yienh sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Maux ninh maux nyunc maux nyatv maux sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Zaanh ninh zaanh nyunc zaanh nyatv zaanh sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Zeix ninh zeix nyunc zeix nyatv zeix sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Hmz ninh hmz nyunc hmz nyatv hmz sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Meix ninh meix nyunc meix nyatv meix sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Siex ninh siex nyunc siex nyatv siex sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Youz ninh youz nyunc youz nyatv youz sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Futv ninh futv nyunc futv nyatv futv sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Hnoi ninh hnoi nyunc hnoi nyatv hnoi sic laih lorqc jiepv nyatv jiem sic zuoqc guei. Zuoqc guei yaac waanc zingh nyienh, dauh mienh nyei wuonh ninh faatv haaix nyungc. Mbuo gorngv zuoqc guei zingx longc m'sieqv dorn mbuo gorngv nyouz wuonh, mbuo zuonc jangc dorn nyei wuonh mbuo gorngv zingx longc naamh wuonh. Se gorngv mienh lunx mienh nyei wuonh, mbuo gorngv zingx longc, yaac zeiz zong horngh zingh nyienh, mv longc loz wuonh, mv longc mienh gox mienh wuonh, mv longc ndau mienh lunx mienh wuonh. Mbuo zingx longc henv wuonh, mv longc baengc wuonh. Zingx longc dongh cor buoqc mouh, torv saeng mbeu yangh lorqc deic. Ninh gaeng faang doix betv nzaangc faang domh. Doix ninh doix nyunc doix nyatv doix zeih henv wuonh henv mbaeqv wangc wuonh wangc mbaeqv. Sic naamh zuoqc nzuonx zeiz mouz nyienh zuoqc nzuonx ninh nyei ndaauh wuonh zuoqc nzuonx faatv wuonh, zuoqc nzuonx mienz wuonh, zuoqc nzuonx leiv wuonh, zuoqc nzuonx yienv wuonh, zuoqc nzuonx kouv wuonh, zuoqc nzuonx nyaah wuonh, zuoqc nzuonx mbietc wuonh, zuoqc nzuonx gengh wuonh, zuoqc nzuonx mbor wuonh, zuoqc nzuonx nziaaux wuonh, zuoqc nzuonx siouv wuonh, zuoqc nzuonx hiong wuonh, zuoqc nzuonx dux wuonh, zuoqc nzuonx jorx wuonh, mouz yaac tengx ngorc zuoqc daqv nzuonx. Liangx weic haengh sic buonv zuqc gaaih sien yiem yangh siv mbuc tengx ngorc zuoqc daqv nzuonx zuoqc daqv nzoih. Buv aapv buv doz baac daqv lengc ceng mbuo yietv ndamc ndau mbuo youc huin faaux jiex mbuo sipv mienv wuov bung mingh. Sic naamh zuoqc nzuonx daaih yietv, sic mbuc zuoqc nzuonx daaih nyic. Sic naamh zuoqc nzuonx daaih nyic, haengh sic jaa-fin sai-diex tengx sic naamh zuoqc nzuonx daaih faam faam luc juov binc. Mbuo ziouc faaux jiex mingh mborqv norm yangh gaax. Yangh gaax zuoqc nzuonx yietv nzoih yietv nzengc. Sengx gaax sorqv buv yiem gaax duonh yuonh nzoih zengx mbuo mborqv aapv buo norm jaax, mborqv yangh jaax, mborqv sengx, mborqv yiem liuz, nzuonx hnoi mbuo ziouc dorh daaih jienv mbuo koiv jaax tutv forqv. Duqv jangx wuov mbuo bietv faatv daaih mbuo mbuo cingx daaih maaih wuov mauh sen koi forv sai-diex longc deix taux mbuo koi forv weic zuqc norm wuonh nzeix wuov hieh mienv dorh mingh njiec hlaang ndoh jienv fai njiec limc kaux jienv fai nor mbuo zuqc longc wuov koiv jaax tutv forv sai-diex tengx mbuo koi norm hlangx. Mbuo zuqc zorqv norm wuonh jienv wuov jaaux, mbienv jaaux daaih jienv wuonh dorqv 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 mbuo gorngv, koiv sorv yietv lorngh tie lienz ziangh guon, koiv sorv nyeic lorngh baac lienz ziangh guon, koiv sorv saam lorngh ndongh lienz ziangh guon. Mbuo gorngv, sorv ninh gengh torc ninh gengh, sorv ninh siouv torc ninh siouv, sorv ninh yau torc ninh yau, sorv ninh jorc torc ninh jorc. Tov nqoi daaih yietv, tov nqoi aengx kutv da'nyeic nzunc. Koiv jaax se yie tov sorv siv mbuc, koiv sorv yietv lorngh tie lienz ziangh guon, koiv sorv nyeic lorngh baac lienz ziangh guon, koiv sorv saam lorngh ndongh lienz ziangh guon. Sorv ninh gengh torc ninh gengh, sorv ninh yau torc ninh yau, sorv ninh siouv torc ninh siouv, sorv ninh jorc torc ninh jorc. Yangh buei yangh jaaux tutv hlaang yaac ndutv, tutv limc yaac nqoi mbuo mborqv norm yangh jaaux. Liuz nzunc hnoi mbuo tutv i nzunc hnangv, heuc sai-diex tengx mbuo tutv buo nzunc. Liuz nzunc hnoi mbuo zorqv norm wuonh jienv ndau, mbuo horh aqv. Mbuo horh wuonh, gorngv norm jaaux mbienv daaih zorqv wuonh jienv wuov jaaux gu'nguaaic mbuo horh wuonh. Mbuo yietv mbaix mbuo nyei zorqv mbuo nyei buoz yietv mbaix nqa'haav diqc daanx daaih aengx guaatv daaih mbaix wuov ndaangc, daaih mbuo ziouc i jieqv buoz horh. Mbuo horh wuonh naaic mbuo gorngv waac sapv mv nzunc hnoi. Mv baac ih zanc gorngv naaiv bun mbuo zuotc. Horh qiv ndaauh wuonh, horh qiv faatv wuonh, horh qiv mienz wuonh, horh qiv leiv wuonh, horh qiv yienv wuonh, horh qiv kouv wuonh, horh qiv nyaah wuonh, horh qiv mbietc wuonh, horh qiv gengh wuonh, horh qiv mbor wuonh, horh qiv siouv wuonh, horh qiv yau wuonh, horh qiv hiong wuonh, horh qiv dux wuonh, horh qiv dorc wuonh leiz ceng. Mbuo horh, mbuo horh i nzunc zoux buoz daaih horh mbuo gapv. Da'yietv nzunc horh, da'nyeic nzunc gapv. Horh zengx da'yietv, gapv zengx da'nyeic. Mbuo daaih duqv jangx norm deix jauv gorngv. Gorngv liuz nzunc hnoi mbuo da'faam nzunc mbuo dimv aqv. Mbuo mv duqv mangc duqv zuotc mienh daaih jimx mingh nuqv wuov, ndau wuov wuom-yienv daaih dimv naaic mv haih. Mbuo longc jaaux dimv hnangv. Longc jaaux daaih wuov hei heng hei heng torqv norm wuonh. Mbuo gorngv diemv qiv ndaauh wuonh, diemv qiv faatv wuonh, diemv qiv kouv wuonh, diemv qiv leiv wuonh, diemv qiv biix wuonh, diemv qiv nyaah wuonh, diemv qiv mbietc wuonh, diemv qiv hiong wuonh, diemv qiv gengh wuonh, diemv qiv siouv wuonh, diemv qiv mbor wuonh, diemv qiv dux wuonh, diemv qiv jorc wuonh. Leiz ceng mbuo dimv wuonh naaic mbuo gorngv waac sapv. Mbuo dimv i nzunc heuc sai-diex dimv buo nzunc liuz nzunc hnoi, mbuo fungx wuonh aqv. Fungx wuonh mbuo ziouc yiem naaic zueih m'nqorngv naaic fungx, fungx bun wuov songx wuonh sai yie, songx mbaeqv siv mbux, mbuo songx siangx ndaauh wuonh, songx siangx faatv wuonh, songx siangx kouv wuonh, songx siangx nyaah wuonh, songx siangx mbietc wuonh, songx siangx mienx wuonh, songx siangx leiv wuonh, songx siangx biqc wuonh, songx siangx gengv wuonh, songx siangx mbor wuonh, songx siangx siouv wuonh, songx siangx hiong wuonh, songx siangx dux wuonh, songx siangx juoqv wuonh, songx siangx da'yietv, songx siangx da'nyeic. Mbuo fungx i nzunc. Liuz mbuo se diex fungx buo nzunc liuz bun wuov tengx sipv wuonh wuov dauh mienh daaih zueiv jienv wuov zipv wuonh. Liuz nzunc hnoi mbuo ziouc mingh kuinx diuv, zaangh kuinx yiem weih ziouv jaa-fin yiem yangh sai-diex. Hengx oc, zaangh kuinx weih beng zaux nzunc, weih beng zaux laaix nor mbuo wuic baeng jangx mbuo cai wuov jaa-fin ziouv mingh mbu'ziex, 36 buonc, 120 buonc mbuo wuic, wuic sai-diex baeng mbu'ziex buonc wuic daaih. Wuic baeng ndaangc mbuo wuic yietc nzunc hnangv nzuonx daaih mbuo aengx zoux wuic jiuh aqv. Hengx oc, zorqv saaux weih njouh buonc saaux weih luc, zorqv saaux weih nzuonx siangx gaaix fei tien baac horngc tien njouh, youh saaux weih nzuonx zong gaaix lungh fongc jiem njouh, weih nzuonx hnaa gaaix ndaangh njouh mietc njouh, siem saa se ndaaic njouh, weih nzuonx zei jouh benv buo kuaaiv jouh dongc biei norm weih baeng wuic zungx wuic jiuh wuic louc, mbuox huinx jiex daaih mborqv norm jaax, yangh jaax wuic baeng doz oqv, sengx jaax wuic jiuh wuic louc wuic maaz doz gaai. Nzuonx daaih mbuo bun zorqv 100 gorngx bun wuov fin ziouv, bun ninh wuic baeng mv duqv ziec loc fin-kouv. 100 gorngx fai 200 gorngx yaac duqv yiem mbuo ganh bun deix sai-diex nyei wuic baeng wuic zungx nyaanh zinh, wuic jiuh wuic louc nyaanh zinh, mv duqv laanh nzaanx baengh daauh, mv duqv laaih baeng lorqc zungx nyaanh zinh. Bun liuz zeiv nzunc hnoi mbuo kuinx diuv huaax zinh diuh ziuv, huaax zinh diuv zaang nzunc hnoi mbuo kuinx daaih buo zeiv. Mbuo dorh zeiv mingh huaax zinh. Baeqc zeiv baeqc linh linh, louh duang baav qieqv, maiv huaax maiv ziangh zinh hiemh hiemh, maiv huaax maiv ziangh jiem paan paan, maiv huaax maiv ziangh nyaanh suoh. Baeqc zeiv baeqc linh linh, louh duang baav qieqv, huaax liuz benx ziangh zinh hiemh hiemh, huaax liuz benx ziangh jiem paan paan, huaax liuz benx ziangh nyaanh. Huaax duqv gung-gunx benx zinh, gung-gunx benx nyaanh, huaax nzoic zinh zeiv huangv laengh nyaanh zinh. Siou laengh siou norpc suoh, mbuo daaih siou ndau ting wuov, siou laengh yietv louh, siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hung, siou laengh yietc zaanv suiv yienv, siou laengh biaa bui lingh kuaa diuv zaanv, siou laengh sic jien hmeiv yienv fai bouc hungh zinh, siou laengh hungh gunv faam saeng, siou laengh qiqv ziouv lorngh doic yiemv nyuoqc lorngh dangx. Mbuo siou buo nzunc tong, mbuo siou buo nzunc liuz, nzunc hnoi ziec nzengc zeiv, nzunc hnoi mbuo ziouc yangh bui yangh jaaux siou nzoih zinh zeiv sengx jaaux puangv jiex zormx jiex nyaanh zinh. Daaih aac, maaih cingv qioux maaih fuoqv suoh nor, nzunc hnoi mbuo fuoqv, fuoqv jiez fin ziouv. Nzuonx daaih cingx duqv mbuo fuoqv nzuonx yangh ziou i weic haengh sic buonv zuqc ga'sien, fuoqv nzuonx yangh ziou daix dinc hnyangx louh juov ndiev hnyangx orn dinc zinh. Mbuo fuoqv sai-diex, yiem yangh sai-diex feix jaaix gong-zoh fuoqv nzuonx cing yunh daauh baeqc yunh mueiz 10 jaaix gong-zoh dinc zaangc. Haa daanh fuoqv nzuonx meih yienh dinc zaangc, sai-diex fuoqv nzuonx sai namx dongh coi heuc faatv bietv faatv luh guon douc faatv nyaah muonh dinc zaangc. Jaa-jiuh dongh zaangv fuoqv nzuonx dongh jaa tieqc horngc tieqc ciangv tieqc pou leih daauh mauh sen sai-diex fuoqv nzuonx tin seix jong ngor meih nquinc hietc sen hietc suiv juov lorngh dinc zaangc. Zeiz mengh zengx sai fuoqv nzuonx bienx tin jiem laauh fouv dinc jiem hiuv orn zinh. Siou laengh da'yietv cingv fuoqv da'yietv, siou laengh da'nyeic cingv fuoqv da'nyeic ziqc binv suoz. Nor mbuo aengx ei jienv jangx naaiv aengx fuoqv nzunc, fuoqv i nzunc hnangv. Daaih se zaangh kuinx yiem gen njiec cie diuv zinh qioux zaangc maaz diuv mueiz, daaih baengh baengh yietc zaanv qioux mienh mienh yietv sorng, daaih duqv fuqv qioux duqv loqc, daaih doh huaa m'baeqc leih huaa minc hungh. Yangh jaaux mbuo norm yangh jaaux mbuo, yangh jaaux zaangc cie, sengx jaaux zaangc maaz, yiem jaaux maaih cie, siou cie maaih maaz siou maaz, siou cie siou maaz ndapv zaangc maaz orn cie qiv maaz lungh, bieqc cie guon jienv cie gaengh niuv zieqc cie jangv qioux zinh puv hoz suoz suoz. Mbuo nqaapv i nzunc jaaux hnangv. Gorngv taux naaiv sipv wuonh nyei jauv, naaiv yie se naaiv gorngv cou-cou louz-louz nor, jienv naaiv bun gorx-youz haaix dauh mv nqemh muangx deix daaih mingh zuotc oc. Jiex daaih dongh mbuo nyei tipv i joux, mbuo taux naaiv mbuo sipv mienv nyei gorx-youz haaix dauh dinh hnoi mbuo haih sipv daaih, doix zuqc ba'ziouv haaix dauh ninh mbuox mbuo, mbuo haih sipv hlo sipv faix, mv baac mv dauh doix zuqc ninh gorngv mbuox mbuo tengx ninh mingh siangx mienv nor. Aav dangh maaih dauh gorngv, O, norm hnoi meih heuc ninh tengx meih mingh buov siex nor, nzunc hnoi meih siangx mienv wuov daaih ninh mbuox ndaangc meih mi'aqv. Mv baac meih mv haih guangc ninh nyei mienv, meih mv duqv mbuo, mv duqv hnamv gorngv yie sipv mv zorc faix haic, mv duqv nyaanh, sipv mienv faix haic wuov dauh ninh mbuox dongh norm hnoi gorngv yie zoux mienh caux ninh dorngc lungh sipv nyei mienv aqv. Gauh duqv nyaanh camv mbuo gorx-youz mbuo mv duqv longc norm eix leiz oc. Norm eix leiz zoux daaih bun mienh hnamv camv nyei, ba'ziouv ninh mv jiex eix. Ba'nyic zung daaih maaih joux doix zuqc wuov, mv dauh ninh mbuox ziangx aqv, sipv wuonh fai siangx mienv, mv baac doix zuqc maaih dauh yaac mbuo ndiangx-ndopv douz buov za'ndiev, yaac mbuo mv haih lorz mv duqv haaix dauh heuc meih tengx, meih zuqc tengx. Nzunc nor ndiangx-ndopv douz buov za'ndiev naaic mbuo mv haih fungc zoux. Mbuo zuqc tov zuiz mbuo ba'ziouv gorngv haaix dauh ninh ndortv naanc mbuo zuqc mingh tengx ninh. Nyungc naaiv se ganh nyungc jauv. Gorngv daaih jienv naaiv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mv nqemh dorh mingh hoqc zuotc oc. Mbuo dih hnoi doix zuqc maaih haaix nyungc, mbuo gunv call daaih naaic yie, ih yunh yaac duqv nyei, nyei phone number 210-685-6480 oc. Laengz zingh mienh muoz-doic zipv muangx.